Ахсыни 19 күнә чәпер Джакускайга 19 часа 15 минут аста онтон билеген Джакускайга 4-1 градус тымны. Ахсыни амдан тымны та сатылан турар. Тәһәрҗе туман бургаңнас, тәһәрҗе туман хою. Онуха аяңна солга алҗамыт масынага Джон төһе көмеле һөрәбди, Джон төһе тохтырәбди. Биги эксперимент аңры айнанары бит, дә мантан кеһе ул эксперимент хайтак баранарын биги бу эфир битегә тәһәрәкбут. Мантан кеһе бигинтә гергә булын. Атын көтү аяннан иһәр бу экспериментны биге кемигер көрдүрүк бит. Билеген бу социальный сетемге духа кылынды тагыста сахалар жайгар хан жол бүткен. Ол көрдүк болум тааттыктан Жокускайдан иһан массынатал жанан токтобут таһирде түрдү нагыз градус тымны эте сахалар ырхан жол муттон олдорун биле биле аха туралдыра саныргы ырхан. Магаданга баран иһәр нуччу боло токтобу тагы болор туу кайдак болора билибеткен. Бу тымны сирге олорор жон бэйбэ битигер көмөлөр бүт тоғы табылды бат. Етен көмөлөр үгес бит сүтен әрер дуодиян бігі бүгінгі бері бітер кәпсі тек бит. Бірәтшілер бі саналар бітін үлестің бері бітін сағылды. Өтеке хаулын күнді көрәшілер біт, бігі үгәс күрдік кеңе бері бітін ағы сәфірге сағылы біт, оннан әте білі бөпі күрдік жа бүгін бігі экспериментіна береге тағысты біт, оннан көрәшілер біт болғым талтын тарбық бүт кәңі біт, етенне көқті-өқті көмей көттір біт өрін арабы. Бүгін екі тіргетілі ұстук ғарахан бапруғы кетемені тарих біт, оноға бұт темелерге хегі саналарғытын білі қытын бағыра біт. Оғыларғы чекі құтталлақ снюстен никотиннақ әмір онына ұстыр бұлқас бұқ дағаны қатчаға соғы атыланар, қайдақ оғылар бұдың қарысты бұд, бортылақ снюғы бұру балыларын қайдақ біле бітей. Маны тағаны өсі бір сұты темаға кәпсі тәкпіт, ете пепі көрді саңа жыл чугаған келі бары үксүр, оныға солғы еске, соқпардар, жон серге бәйбәлерге төхі көмілі сөйәлдері. Оның бұ үкке ұстық темаға бәғі саналарғытын сүрергітерің ұрабыд, бігеге WhatsApp нөмірі ағыз 9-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 
бит кепсетки хамыттан күттіхе қатын сөп. Оттан беребітен сағылы бұд, бастан тұран білеген бой видеоны көрек бұд. Смотри, сколько пальцев. Видишь, сыночек, ты даже не реагируешь. Посмотри, Данил, какой ты у меня хороший. Конфетку, ты говоришь, скушал. Сынок, смотри сюда. Маму, смотри, сколько тебе лет. Как тебя зовут, сынок? Эти видеоға көрдіқ бүтіне олос күрі оғы. Тұн сағын кейіп арба тәрәр бесті алтылақ рағы болуын сөп, онына эти үгас, үстір үгас тен кене бұ видеоға ұспыттар. Оны құттын интернетінің тарғамыты, оны жүгіскіз қолытын оғыты сүнес ден Екатеринақ бұл қағы бұру болан, маңны бұл бұл ден сұрақыме тілі көп біте. Сотырғы менен бұ жүгіскі оғыты бұл батаға білден өйәті үміп біт, олар әрі эти сүнес ден әттік қоратмағы ғынырығыр ұлыстарғы көңілік атылынан тұрыра долғытар. Беге корреспондент Максим Гоголев анан менен корот кин сиригер атылына буманник снюс кюнгулюк атылына турар сиригер тиен бете атылахар курдук көрдө хитте онда ухулла ол материал курна харка. Эти паспортдарын фотошоптуулардан атыгыт кыз этер, оны оқыттан бұл оғылырттан паспортдарын көрдіңбіт кенілер
паспортерын көрдөктүн бирде тылыбыттилерин эгиттүү итагаягати. Онуха бу тухунан саналаргытын мөлүлестинген ыңырабыт. Көрдөккө кемпиет курдук, оттон изжиңе жат ити оғогут, ити неге борубалырын кайдах билекко сөйбі, онна кайдах тоқтото бутуй. Бу маны шайба ден аттылары бит, бу оғолор маны олыс жөйді билелері бит, онна ти амтына мия олыс миннегес гас курдуктен этеллері бит. Отто бу маныгы ыстабыт оғогутын кайдах биле бит, тенне бу мантан кайдах коттары бит, дене мия бүгін биге ырытыққан. Эрен келин түдүнүккө 1439 беги студенттер ылжыттырын урут. Алыстык. Төкөнүн? Кен алырмын кебин. Сүйдү төкөнүн. Табилендер эки ол курдук. Дарья Анатольевна Яковлева из дел министерства Тинжокуска корот сапоны састырын сите Джокуска корот из дел управления тын. Соконы састырын сетелек оғолор салатын начальнига. Онна Валерий Валерьевич Алексеев, наркология республика тәғы диспансерин нарколог бұраға. Дети, корот кейінігер атылы турары беге корреспондент баран ұғылыла, онна эти атыгет бірақ санаттан олыс етергалы сәмек кыз паспортарын фотошоптуылар егінден. Эти көңілік атыланары қайдағай басландыр. Сню, собственно, бу Россия Федерациятын административный кодексы тегер сурулла сыджар, джингар атыта бу булах. Оптовая, розничная атылағына бу булах, бу манна... Ачатуға тылылыр бияха? Бияха Россияға, хомайоғыхен бу 15 номердах федеральны сукомутығыр кракый, бет кракый күшімағай бар. Олынан туханан атылылыр, холобур бігеге бу снюс, кыджы кухан күсті бар, бол бутын чабайлгыттан күсті ақтүгіл әлі әнәребіт, рейделевіт. Ол түбі күнен бігік экспертиза айны там бі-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 
каяндаганы табак тем бар болуктах. Табак, табакко, английской ды, ну, чалы грулу болуктах. Эскетин... А ты сигареты не болуктах? Эскетин холовыр онна келнер составыгар, оңорон тахарачта никотин ден хурьер боллағына, бүснюс бүгітінан, хоком бүгітінан кэм бүгі кэнлэрэ административная пятниска кэн тардуаппыт. Онан туханан атылы тролллар. Ол кынан баран рейдэлэр бітін бігі тоқтопаппыт, профилактическая беседелэрэ нарытавыт. Онна бұл мантыкалатын атылан тоқтотум ден ыңыравыт. Білігін бұ кэмге Россия Федерациятын Государственной Думатыгар бұл 15 номердах федеральный суконга поправка кирайр турар. Бастыкалатын мен білер бінан аспыта бігі бәйбіт ону кәтэхэнэ джабыта. Чоғна тоқ пар көрінгі барта бұллықтақ. Мартин Бабоков, ну че, Валерий Валерьевич, бу эн нарколог браски его хитин эн курдохкуне. Эти теллере олох кюстяхтен, эти наркотической эттиге, эти тёхору налы, он на усенен тёхок утталлагы бу, кедру битер. Тох никотин, кит ти табакка дети, кит вот табакка тох составгар никотин бар. Олегин кини, оно тоха нарлер, оно эфирезирующий эффект. Кине было на он никотин, киех было либо возбуждающий эффект берет, как ханнагар доза, доза тельбах была, эти холовуш снюска, доза тенер ударной дозы дилер. Он на эти бахолбу курдю, видение курдю, он на было эти заторможенные. И те была на уже полная интоксикация, острая интоксикация, состояние острой интоксикации, не было уже заторможенные было. Ханнагар доза эйфоризирующий эффект берет, потом была затормаживающий эффект берет. Оно сюрака джайяр, такие оготы энергер, из органы энергер, то нервная система тэгэр. Парасимпатическая нервная система тэр джайяр. Он никотин тугатит, та табакка бар. Табака была, но оно сэнлан туханалар. И та табак, листья табака, ол состав, ол листья табака никотин бар. Ол именно, ол табака тардары вот так, ол никотин эффекты налар тардалар, табака. А тот табак тагар, альбах дозалах платит четвер. Да, обычные сигареты тагар, обычные сигареты на какие через вдыхаемый воздух халар, тенгатнент нюнге, он на какие не было табак, но тен тох нюнге агар. У майер какая сейчас никотин у майера но хэп, он на вала на какие не тугу на через фильтр агар агар доза такара. Он тети снюс тенга вала на какие сразу состава никотиста никотина синтетическим путем, который выработанный, у них была состава кинемана через слизистые, через вдыхание, то есть монолерна дахаян каяхтернсеп, он сразу прямое действие, сразу ну, за какие-то моментальные эффект берет.
Он был никотин был это эфирзирующий эффект был тормозящий эффект или возбуждающий эффект. Он когда был на кустях зависимости. Был он сопер. А ты бы эти холобра как крики окор дают эти видео. Эти он это говорил бы это кухня, но он багаран туран амсебу побадах была держвачка ден гостен кине алгас хаятади. Эти кемпетен. Эти хайдах ахсулах полой кине дурубитер. Эти ник холобра алгас кам сайбут ого буллана. Холобр ого кине ого буллана ханга хайда юне тур дохлай кине нервная система это не совершенная была болар он колтюмер кине хайда тур буллана. Очень острая интоксикация болер, гипоксия головного мозга болер, он уже нарушение лер болох тоже все пинеха, именно психическая нервная система там сойдет и плюс была на лохан зависимость как у него поговор, блин снюска было, он там лохан наркотик тыка было, то наркотик тыка как у него, то есть марихуана да она синтетический давит наркотик тыка как у него. Эти осколлар тастыры гаратылы натура. Диалог, бо осколла бар сердерігер еген күнгілі гаратылы натура. Анан, бу снюстан, тоқтенте, насфайттан, инден, этендік холуры, этилер, үмсүйлер, хиха баллырды. Баллыр. Онна, манна мен көрәтшер бітер тұхолан техпен бағарауын, усайнан оғағары бұл бакка, усайнан насвай, онна снюс атыты Россия Федерациятын бүтінне бүтінне б Бусоконы воллағына регионнар келер біттірі жіңер, есейгер келді қа, Татарстан депутаттыры, мен өйдірбінен келер біттірі. Келінерге те, отшоларға насвай кеңік тарғанан келінерге олақан проблема болан, Россия Федерациятың күстарсына думаты бір, әтей бұғытан келер біттірі, антукалары алылы бұта. Ол кәнттен бігеға, бұ бұйыл күджік керер болы, бігеге қас керер информацияны бартын бербек келі біт, маны тағанан бігеге, және деліқсін дек қойып, деліқсін ұлқан рейделері ғытабыт. Тәппетім күрдік қолығыр бігеге үскөтін ауатылауып бұлақтарына бұ продукцияларын ізмайдан ламыт экспертизаға ғытабыт. Экспертиза бұтын түргеніне қоңыр олыр егер табақтақ болағына бігеге кенілері административный әпетіні сқатарды бұд. Бұ страба болағына граждандарға 2-тен 4-тен шағадылы, онтан ұлған тәрілтелерге 6-тен шаға тейін сөп страба. Бұ административный кодекс 14.5-тен 2-тен шаға. Бұ манна әпетіні сқарылыр. Ото ти етерголи кахтах ки гестравун тули тули тухе варатлин супејпати тути. Ети сиха тоа оди етерген бастатан туран биеги баре иелер агалар боловут баре оглахпут баре синне ахпут онан тухе даане баре хисер субтарени хнутон бастатан туран огодоровиетн хани хтахтар хеп. Ага онну онна биеги ингрехпутен багарабут биллеринг. Се биеги корачивлер битер се санати хпут ете ериен келер гитер белем болен келер тухе мекха кепстивитен салгхпут. Бігі күрәшілер біз сыналарын сүриялылар, табақты, никотинда болу, натыға бұбулылар иғін үлелігі қанады, сухаллық, ағаяқ ақсанлақ нұрыппытан қарыстығын, бігіз регулметер сухал сокон тақсанады деген ете ғаналарын үлістелер. Оның күрәшілер біз ете күрді бәғат әлджеттергетін, ғаналаргетін ұйтан еген бігі WhatsApp-ұт нөмерге. Чабастан тұрам, ете тоқтықтан сағылыққа, Валер Валерович. Оғы етіне бұрғылабытын білік бітіне түріп, қайдық болуқтағы? Бастатан тұрам. Қарттан білер. Кини поведение тем более относится, это мне вот при состоянии опьянения и терроритуга негар была, кини возбужденный был он, либо была заторможенный. Аппетит толерен, поведение толерен. То есть вялый был, апатичный был он, утуя джар, утукту джар. То есть само нам истощение нервной системы. Медицинский термин это она была. Кинула, нырк юстях, улени улябит, кей курту болан калан. Ага, бил поведение толерен, рог поведение это. Көстер болай білі, оған көрін 2-3 күн үшеу үйті, үйерек келер кепсен, епсен бағаты, білген келер, ұтықтығы үйттер сылайын қалбыт көріңіне, оны болуын, олар ең деп. Отан, аяғын атыстаман туы көріқті әқпеті, тұқ бар болар ең? Аяғын атыстаман, оны бейді туыды көріп, қоқ көріқ бұсты, кені ұлылар дәтші төріп. Бас күрдік, аға. Стоматит күрдік дейік бұмағарым, ғама күгілдіңі воспалительный болын. Бұға себе күрдік? Бұға себе күрдік болын. Ол тәте, кім
Дарентулевна, это где? А, би, эти какие-то проблемы, короче, чтобы ты ходил туда, он истинный кибер. Хорошо, алло, из тебя ты чё кеханен? Алло, чё кеханен? Чё кеханен? Из тебя? Алло, чё кеханен? Из тебя, из тебя ты чё кеханен? А, бо, эти бастары би кида тарганы би, би кус журналистка, биньен девять четыре тенге, омуктары субтовать, эти. Уполномоченный дорожахайн дюнлер, беги корабль бьет бьет, кун тун не хилень не витахсан улатанир. Усюсюльбет огостынча, ки официально улорашся. Бу беги мети видеоларнан корбипит, эти кепсир видеоларн идётем, беги на бервеке дахечават. Бу корячувтир нан тяхпен барам, нажахай кускалюет. Холор был, беги бу сылыбыха. Оголорго алтон агыс аргат илабыттыргар протокол оңарды бұтсеп. Былырын екеті хинча он ағыс Аллаханның сүйлбе протоколы оңар бұтты. Үсті көлі лөвітін күйітті бұт. Үс аңар түгілсеп. Аны тұран апшесініктері кітері активнай дүгілі бұтсеп. Этенін апшесінік көмете күрдік нады болады? Көмете нады. Доғы дейтер қолывыр бастатан тұран апшесінік بلیگین بیهالخ بطور اجخای نادلخ کی بوده سه. مثلاً طوران اتی کهی بایدن پوزیسیت اکتیو نه پوزیسیت. دبوا گلر رو خرستیره. این بی تو غر اتیونون غر آره که نه جون خرستاره نیک پوزیسیت. آنو طوران کنی ویدیو استاره میه بیهخ تو هاگ تخصص تو دیتر خلوور پلیسیه لیه تا خس بیدی افشست نیگ باته جرکه غصه. بیهکن لرکت نامینه نریدلیبید. آن تو خلوور اتی وغلوت ویدیالر گلگوران بیه بلیم بری وکیده چه. Оно начихает ухалах. Кынан баран, мен эдяхпен бағарамын бері. Общественниктар ары херақтайық болықтырна. Доғы дейтір, полиция өліхеттері беге білімнақ жынар болақ бұттеге, беге табілінай мистелеттайық бейт, физически беге... Рас атығыт бар болсық? Да, рас атығыт бар болын. Оның бұқа бағалысты ордық жақталылар. Ары херенен нек керер болын. Қаса хоқ кері білі бәғатер күтт Енне қатылы тұралларын көрдіқтіні 0-2 сұғытывайттан сүйіс үкі нөмерге қаяндырың, бігі бәртігер тұқ бар сәпшенеға бәртігер тұта тақсалып. Кем болы күрауы болылағаны, күрауы атылауы болы, сразу олық әтірген ұчаладығы мүгінавенна тұрбатығы. Ачаның әриеққі хөп? Әриеққі хөп обадық әриеқті әқіт. Әриеққ Бәйті бұл еден әтілерін жан құханға ұбұрын әтілатшы бұрыда құрдық ғанынырды, оны оқаттың бігі жан санатын істек біт, оны бағасы дедің ағыққа. Мені бар, айны саны ең өтіптен әме көріқтіні бөбіді болуыды. Елі өтір маңық негеленеттін білі проверкаға доқтыру комиссиян көріқтір бар болар жылырды. Ну, өйдет үйқын ады кенілі. Кенілері. Тұқайдары бұдық бары, ән маңық күргімінен кәлен дұқ, қайдақ дұқ кәлен бұл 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 Kamu nak pula dengan borbos ke baratgar, kuhangan bilan tu rana tu gara mehuha wa, kiri bejir, kiri dah tuom nak pula tak pula, ini kekal unit gara dengan, bejir cete gara dengan, bejir tak kuhangan tu cuy, tu ada kamu nane. Omu senawat kiri tu gara pula, jadi tak. Bejir kaya tak pula, kuhangan bilan tu rana utar sek tak pula. Konkretna kaya pula kena, bahat pula kena, zakon itu tu kiri kena ada, stop polnasi bawalaran kurduk. Ачаға үші өттік бар әді ғанығын. Бәтшіттірге әді YouTube-нен өйеген ағырамындық рекламы барын әрір. Тұлақтаны ұлақан жайытасы оқы еген дейлдер, білдер блогердер, но еденеме тоқтан әдесін. Өзір сөні дұмағалын ұлақанның кесе ғайдалар, депутаттар. Оның атын регионларда ғаны қолауыр Башқартыстан, еген құрдық регионлар әме оны баптылар.
местный закон мутунан бабок бутун надо дяхны. Закон так сехта. Олох не только снился, вообще он продуктаны бабалларкана. Олох уголовная ответственность была. Закон так сехта, я дяхны инду? Тарайильный. И че там истеду? Ким, ты бы дах истерен? Ты бы дах улыхала дяхны? Ты бы дах улыхала. Ага, те Джан Сергей Ханатын хиттебет, но ха, бары сокон дейлер дейл. Эти соконы кетеспек общественны сочетугар хайдах көмілістеғына бейгеге тоқты-тоқ кілін сөйбей. Кайық бұтын тәпті дейлі? Оты соконы хембір хаянды кетейық бұтын нада. Эти бір көрәчу чөй байдык әтті те башкириялар Башқыртыстан чөйді ғылсанарар дейді сөп көтпесе. Башқыртыстан күрджі ғылсанарар бәйлерек енлер бейға қолауыр әме республика өтігер бәйбіт кодексы лақпыт административный правонарушениялар кеннері. Жіңер республика тахамығар әне ғылыққа сөп дейханы бүн. Күнан барантон оны бейгі бұхар баппыт, депутаттар бұхар алылар, онына жәтінің әпшесінес күстәқ түгілеліне ады. Онтон ол ғоздумаға тек қатылаң әтәбін кире хытар, ол сокон. Әте дөйдірдінен бар долгүй болады? Дөйдірдінен күджік бары жон барда долгүй ер. Отон оны ұқадылы бұ хокомыт серінен әппетім күрдік өте білдері тұрақ құтынады. Чоғына бейіл әлейбет. Әлбәқ протокол толырылан тұрар. Өлер-өлер, бұ білеген кістел бұл батақ болылағаны бағалы істетірес. Ньюстаннан бұл мандық болды ден үңсі келбетті түхел бағай. Барды ондық, білетін әлді. Меға тұны консультацияға ғаралдар, осколарға ғаджабыт, кәсетебет оғылар күтті. И сәместінде сатурин полициялар күтті, мен рейділер ғаджабыт. Оғылар күтті кәсетебет, сәсәліне кабинет нарколога, детская подростковая, он на меня оголор оголалдар, төрепеттере. О, там оның үнсүй барды, оголор, бұл мен сүнюсынан, мен оған бұл сүнюсы боробалабы ден... Оның кен бияға хоқ. Керелік. Бияға керелік. Отын, қадыра төр осколалар, кестелер ден еме бар еті? Бұл оскола, қоғалын оскола атын, үген баға бап бұлға дейді, түтігер бар сол үй. Тұм бияған үттен керелік. Ну, осколар, бәкке білін үші профилактическі үлі бәйті бар-бар-бара тұрар. Бейін бұл сәместінің падығынар күтті, бәйбіт нарколактар осколарға выезжайды бұд, лекция ағы бұд. Лекция, еме өдеті кәпсетейді күті бұд. Осколарға дағаны, сосапекаларға дағаны, организацияларға оғылары бәйбіт түмен бітті ғаны кәпсеті бұд, білдер аты бұд. Именно превентивные мероприятия, профилактические мероприятия. Джон, он улыхан жонға дағаны общественный скадағаны кепсен, епсен, үлі-үлі. Это районарға кітарымы, әтек бұл мағарын общественный сенгі, қолы бұрты білейін, о районға, қоту районарға арғы ең бұл пұрға бұл отыр бұл. Өнір өлі өті бұл арғы барды, қотылы арғы бұл деді. Бұл, дұқ бәті кәрейді біт, командир өкі бәті районарға, да, онында күдігі проблемаларын өйдіңдер, общественный тұрбұт, дебіт. Оты мен нарколог специалист бұғынан көрдік бұны, районарға тұрбұттар. Затой күстіяқты ұлынанлар бейлері тұр хақуынылан бабаларын кетеспеққілер бейлері жонлар тұрынанлар жүй үлілігін әрелді. Ола тұлық тоқтыр бейлері. Тоқтыр бейлері, тоқ жонлар. Атете республикаға тарған мұт тен әтекқа әпті бұл сүнесу? Сүнес бұлан центральный районарға бар. Бұл кейін ұлыстыр Сөп, бейхі көрәтші бүк күтті ғаруны істебет, үті өке әнен? Да. Үті өке әнен? Істебет. Мені бұл ұрыққы кейбірінен әкін барауын үзе ұлыған ұлыққа ұстақшы қыласырға ұстын үгі әткіштінді форманы дегінады. Кейі ұлыры қырдық білбәл бары әлер бақылдық талақтығы әргілі үйд бұқпатты қаялатты ұлыған кейі. Үшкөріне формын дейді қынады. Осколы ғытып оларын тұта білергіне де? Кейі білер әді оғылыру. Сөп, дейті түхір ұнақ әті дейін ғыты? Түхір өне әп күрдікте. Аттан өмелі сөп күрдік, ол қынан мақыз бейді сколы тіне бәді бәр, форма келдерерінеген. Дейті бұл полициялар әті рейден ұрып тетейді. Балылар, онына әлбәқтір, бейі бұл кәнеке екейгі күстәқті керейділі әтібет. Қолығыр, бұл нені кістәвәкәт таққа үксін арғы проблемалаты тұрар әді, арғы тұлағына. Енегінен бейіге неделіқ сындықса өт, рейділерге. Қолығыр, неделіні бұл өлі әмбарамыд, бәтінсіға, субуытаға түннері рейдіға тақса өт, бұл аспыт неделі ғамия жүп өт. Онына тирейділерге көрдіқ
Касты кихне пет, нескетар дупытын кэнеттен тонтылан тоқтау түгеннера балы. Касты ушка холнеден кихетен хэпті? Тонну кахпа тақпыкын амбаран бихіні кітары бұл нарколог брастырыгін хэджалдыр. Кенлерімі ажақайымы жонға ол атыхыттарғы бәйлергер лекциямы ағылыр. Беседі ұйталар. Өйдерлер де бұл атылыр жон. Бұл ортулаға тылыл тұрылыр. Өйдер жоны балыр. Именно біле име оғыла оқтыңдар. Именно біле оғылар көр сыл Сөйіп бүгін бігеқа кәлінгет бұ құрдық өліғатын көмсәбік кетігер мақтана бұд. Оныртың бұ күрдің құхаған жылдық, анауын бұл маннап шестеріндес мәхан әқпаратын көмілі хүйін арды. Оны әке әнеппетін құрдық күрдің сәріқті әқтек. Олғынан маран шестеріндес көметі бігеқан әқпатыр ұлыс тұғалақ болуының. Атыптан доктурға бейге бағарылды. Кені көрәшілерді бейге кәлір түйімек бітер, екі сүрін кеме бітер керек біт, онуға бұ саға жонна айыңна солғы еске, күңгі түмдіға түйі көмілі өбітуі, тоғы көмілі өспет болан қалылды. Олан күтатын көрсеттегі күттіғін, қолды сыңғаламын кенеттен көрсі. Бұғай құнықтағыты социалның сетеміне аянне дұғатын қылыныңызда тарған мұта, оны ағын баран раға үгісті күттіғаны аптыры күтті сөз-сөзпі полықтақтыр. Оның білген бұл саға қопардарығар ден үрен әребен, бұл бүгін олы бетер ақсын еті 100 күнігер олым татытын жүгіскеден еген ара мастанатал жаннан мастаналары тоқтатын араңы дері соған беріңден көрді Абырабы тұлымын мәксіне соғытыған қалдырабын ден қал бұт жаз құрдық тұрбұттырын кәне өтірек әлен пригондан негер Магаданға бара негер мастығына тоқтыған абыраты төңгілі бар дейбіттігер жабарды бұт ден төттірі әрген соғын бербіт мастығына оңырор сіддерігер үлден бербіттен ете дұға қылынытын ұғынлық сүрі бұттар. Бұ кәнеттен әйгіт тоқ саналы ақыты, тоқ әтелі ақыты, оның бейхі қытты харын. Білеген мен бір ділағым көті әверістіға эксперимент оңыр бар бұтан, оның бәлірі мен мұғығырым тұрылдары біт. Оның кенілерге тұлы беремін. Жәрі көті? Бігі білейін білуілер солға кәлін тұра бұд, онығы аңяу бұд, оғыз дәвікенлі сопар бұд әтерінен масына бұд, сіпленетігар туара күркіра қарғыз тағыстынан топливнай жидкостіні көлдігір болуы дәбілейін. Масыналары тұқтық бұд, онына хатыр көбінден қолбанық бұд, қас масыналық тұқтығыры мен білемен тұрларымен ағығым қолбанық бұд. Олты қас мүйді болы, Катя Турбукут? Жәрі. Аға, тұқтыт. Саңа таққан... Қас мүйді болы, Турбукут? 5 мүйді тұрды бұд, 5 мүйді тұрды бұд. Масына ағырды? Тұқты өліктер масына ғая, масына ғая кеті әбет. Саша Кәлей. Сәбчәте білеген масына тұқтырын кеті әлілер. Оның бігігі бұт ұғының көрсетті бітен салғыққа, бүгін бігіққа ана менен күн бәғі ұрақ айынтан айынан көлбет. Николай Николаевич Мочкин ұрақ айынныт студияға келдетті бағасы студияны көрсе біт. Николай Николаевич. Өтеке әнен? Өтеке әнен. Бағасы ұлына көрсе. Бұл әгін баққа бігі студия өте көлбет кел мақтал болдың. Қантан айынан Бәйінден кілдің, әтің сол қайдағай, күхіңі түмдігі айынды қайдағай? Антық бақа ғылас еті, онтың маңына дөдіп жеге жүгі бұдайы. Түмнен керем мәді, түмнен керем мәді, білінді маңына білінді маңына қай тұмар. Ол болған деп ең. Сіттін анынан өр түрлі онына қарап әтті. Атақ сол үші. Ән 36 сыл ұстаты ұлы тұпық кейгенде. Бұ сыл ұстаты жайыңа әлбәқті ғырттың кәлдің бардың. Оның бұ дұға қылын ұтын ән ағын барын тұған аты. Әте болдағына, жәмін үкірдік бұ күлгі соғысты кәттіқ біне. Әте айдан әнік тұғық тақырамы әптәк құдық бұханды бұн төйдәқіне. Жилет Ол хелетчикка... Оту тәйтер? Да, оту тәйтер. Ите хелетчикка болданы білен ол ғуран тұрат. Оңында, оның тақы бұрда,
хекедага машина хекедетер я мияхтак. Тонан хуран нега жур полун каявут тулун рахне хуче булун. Ол отчага булдагана дубор бу аянга хаджар хупар ону баре диктерин ада олар булдагана көрөннөр бу тугара бу бут махугур бут диен отчага токтоктерин ада. Онтон ити бу ватсап кинер булдагана мен ити ситуациятын көрдөк буне туктиен. Кини хата тон олар жоннор токтоктор бу батахе. Токтоктор жонуну буттарди. Ага. Вот я говорю, что он был... Это был день Мартуролдена. Он был на хоре. Это не было на хоре Сохолдор Тугани. Джон Хорогор Кодик Турохох Полар. Хорог Автомат Коробкалах Полар. Джон Хорогор основном хоре это был такси, он был на хоре Джон Хорогор. Турганик Барах Сокелек Сорлор был Тухос. Меня Тохтаватар. Меня Тохтаватар. Бывает, когда я говорю, что я не могу сказать, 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 хотя хакалари сидели как хомутулак пай, то есть хане биндесе бы хомутулак, то есть хане, во это толтехо тухаре, надо хане хуга барах попустох. Хуга тедя. И как говорю, биге к студентам салгах потера, бу блигена не мас, дамасан тухтато, бу турбут трахин, он чьи то вулле. Траблерон, хане и нане ратий. Горнега, Марс. Мне короче надо азер келе жатта. На вар. А янга солга, ал замут мас нагаин кемле хачкун. О, кемле хамба. Рютин. Олоп постоянно. Ахабар бакин. Ахабар бакин. Ахабар дакана бяр ту бар дакан ту хана келин. Кадара не лохка бар дак хана. Арай дайм мен. А ону бир бахал лохна. Ага. Се бие ми алдан турабут бу. Ага. Ага биха кемер спикер махтан абут. А че че не блигин эти хата бир олус рит октубун дирки. Бу манник отун эти ник тохтур джон. Декорохара не Або елка онюрун, харья онюрун, конечно, она же нам белехтивит. Все, понимаете? Не махтун там тут. Что я это пару вот, конечно, она же нам. Ити, это ведь те, холубра, буманник тохтахун, сопардергера, сопардербелерин тюхи дюхлюри тупсен солга. Тон бе урагайнитер, бе динак профессионалдар болот. Оно, онда Холга олохпут, она мудяба понадя. Именно солга де. Мне нам бери солга, бери бебе, ведькин. Это кадык отели, ведь это хокон дебе курдо. Он ну же бери бебе, бебе, ведькин комилосюхен. Он это тем более бери нюяга, батса, тух, группа боголохпы, тух пар. Он ну хупардер, бу, хака хупардер, бери бебе, ведькин сюляхпы, улахан тим сюляхпы. Мне нам мут, бебе, ведькин кота, он на любой ситуации комилосюхен. Он на, хура, это, хуре хупардер бу врага я не тред, это не так понял. Он там бу хуре это бу быстак братья, коллеги, эти доктор, эти люди говорят так, кинек, он там тухти хуй, Джон он не беден. Суба. Суба это. Хубаснах я доктор, хуба хух я доктор. Это вас бедят чё кито. Ох, доктор, он не доктор дики хепте, доктор дики хуре на Джону не хая пулахане. Уже доктор там варен Джонга Jantan kerja harga ni macam macam nak buat kena, macam tu kerja yang kena. Jadi kena yang ni kerja, tu sosial jen guru badan mesti kena. Kehilangan siapa ni baru buat. Kehilangan siapa kaya ni baru buat. Jadi kena sul jen, nanti sul kura naha kisah kuna, bu min tu wajib baru. Kura bu lebih kura anak rastanya baru, kura kura tan tahun kana baru, ni mungkin dah baru kana dah baru. Itu kerana sul ni malah dia. Itu ni tuhkan, kemudian kita tuhkan. Ханағын ұрын, әдіргілді күдік туыр бірседдәк болақыны, табақтақ болақ табақтың бірсенінне. Бетіне күнақына... Ити үгес туғынан кәстек бітірін кән қайырсап, үгес тен іме туғынан кемі. Әтірмазынан жетка ауақ тен барым барында. Ити күрдік үгес тен, ити қырыңызсаға тоқтауғын, үсі тоқ үгес тәқінен бе? Бұ өен тоқыр үлләуік Ахайрин бидунит полностью кредит. Ол кредит же мы хас тохтау сирбер хаян да гана гарантисаларга. Уна маник белак именно. Хотя, че бреяте деньги, дякане им бир маник, ами бир гудук тохтани малдар.
саламалах мастеримар болар. Идер балар. Именно гарантирование бу бакалны тухтах. Атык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 т
тик табакын, хаябакын, ген хадерондук. Коту бардахын эми ондук. Коту бардахын эми ондук же доктор хиддахпет. Ондук же гранасалар балдар эми. Ондук же хаяны доктор. Мен отун бем онна каратык бир комбустурин делакпын. Комбустурин же жаһас токур. Ондук каратык ондук доктор мохан үдүк. Үдүк хаяларга тагыстап онна комбустурин делакпын бе. Анна бутун туа комбустур по бадахын гана бар. Просто бем ис сурахтын. Эдере дахпеттен, ого дахпеттен үдүк тохтахпын бе. Она бар гүн нэрдэн жоңго сүй бар болдам. Бат бар тенгай эмне кыйын бат жондор үчүн. Сана күхеден хим бир бар битте. О, жакай болду. Колго оба. Ол эдите хакалар оба тулду докторунда. Төйдө кана хакалар бүле тутусак, эмте кеге тутусак гана даганы бетер. Аны кечип чыгыды кайынды. Онтон кура даже бу машина ажана турган машина ахадып дакана кайда Анаар да кура. Мен кура мала булда. Хада ки айныган хеби мен кура өйбөк экенем. Аалдар жок кура. Мен кура машина көлө бадаран боло турар. Көлөң оста таккана. Эде аддакка аддакта ыкпайга көлөң оста таккана. О көлөлдө жүрүндө. Знаган ин турар барта турар. А ише мен дискеген көлөң мен дискептин ин барага мен дим бутадына дим. Окта келенде кадыр бум гына мала халалдар. Бадарандан гана. Онда о хутти ама бадандар онда. Онда бәрени хуварсыры токти ананалар бетуула туай бутагана бәтем. Тендик жондон мен доктор. Доктор кеде бутаралдар, көрөлдөр иштерде. Эте тогонник болой. Эте отан эте супер ден хал бете ду эветер. Отан онник ху именно супер ден хура иде, иделе хупер. Иде осту супер ник мат ханда. Иде мупту. Онтан эте любитель хупер деп бакта. Любитель, ол любитель, конечно, любитель кине эгеде ол тюльпене де хат болган эй дарын надим бат бул. Оден кендер уже атындык сыгынаалар. Уну мусенен жон кендиге бу кендиге кемге жондор наа майгылары хетерген ер. Отолок бутондуга битеди тогонду. Майгылары наа хетерген ер. Солго итеп борунга көрбөк күнү борунга кайта кудан жалдар. Бу ки дуата жегенден жалдар. Тогон ияк тактыр кендер. Бу күнү тог бара бак. Тоосун кандай да болуп кийилок бутри бурны. Наа жолок так бутри бир ким мекен болот. Бого инде бар айындыктырды болду бар. Шу бат айындан шу бат ату. Толок бутырган. Ол эн барты мандыктыры бурны байты. Барты олок бутын мандык кишке байты. Онда барты салт этен болду бу. Салт этен да. Онда ты үксе билген уже жонор качын хук болгон хоспот. Хоспот жонор эме бар. Эче бар ди. Качы хобо орлу билген уже жакын аңыр. Сен Николай Николаевич биги секалер тимек бетерси хили кесе техпит. Онан көрөчүлөр бит эме бут түгөнгө баягы саналарбытын үлөстөлөрүн дендин арабыт. Биги кылгыс реклама тактыбыт. Таксистер биге токтурун токтубут көмөлөбүт, аны ал токтан көмөлөстөккө пассажирдер бутуттан үйөгөлдөр сага кухаган хок кас бидди жонго токтугут тен. Дени ме этелере бит анан этибар сол дейтилден конкурс. Анан олорсо не херкеге метинне амараханалык болор эми кылдык бар бүтте. Себеби биген биге жон санаатын хестиягын арыс олгомасынын алдынан ахын ятчылар көмөлөктөр ди саныгын доден ыйтыга кидди жонтан ыйтып аны бастан көрөнө хакка. Солго мысынан жылан халлагана жон көмөлөктөр дегенин ду. Көмөлөктөр. Аны көтөсүп ди? Хао. Ага көмөлөктөр керерен деген. Ага. Токтоп аттар дегенин истип ди. Ага куруячылар, ага истечибин аны. Оттон на бидде ми тондук болор деген. Башчысы слушаев токтоктурун. Ото бу кеддер ким токтоп ди? Ким айта ар бола дейм бир. Мая хотоим бодок бола. Ото хото барар моллар котосе көмөлөктөр бу бебедерге. Не доверяют.
Тон алжака кетип эспекияга кий барды көмөлө уктап. Көмөлөспөт жон бар денисте чыгынып. Ок. Агонагыс кеттеген деп айтыптым. Кангаластан бароңго чокмасы жоросун ямасыны бут умая. Мына арыты барын ямасыны токтоп бутур деген жогон жери. Токтоп буттар беген. Кайдага улай билин кемин атым бул агонагыс болбадак. Ким бабаларга көмөлсөндүр деген. Дивин көмөлө уктап деген. Көмөлө ба? Ата көмөлө уктап болгон. Эл бар, конечно. Хада тоқ. Тен манықтысы лоқой дөжгөсіге мен хопор бул. Бұрылдық мен жоны көмеле көмеле өлеріне. Дәте жан салатын хитті бит тете кірдік Эрел хана күсте хабит олоқ бара тоқ тоқтыр ден эрел. Конечно. О тоқтатыр ке тоқ тоқтыр ғой дей тоқтап папылдан. Қаянда тоқ тоқтыр ден эрел неген. Онтан тоқтап ақ олоқ аған хала жондар бар болды ке дей конечно. Онтан бәдерін әметті етіп, әтерлерін көрдігі де олар пассажирдері мен аға тұқтайшылыш көрі. Менің көрі таксистарға бағас пассажир оғу бақа жер, менің біле әддір. Біле ұқсан елдер, оның барлық тұқтыры. Кемелі өмілі ұқсан елі бұл білетін көтен барағы, оның барлық енді әрлік болады. Ирин өрін көрі ғолғар оғу бұл болады. Әм бұл білігін келеністі қанамасына тоқтан тұрары бар тұды өндірін көресі олығыр? Хотон тит гарабытыр тухтар балдар эте, машиналар туралдар эте тух. Онны тен өлбәк ки онны көмүлә һәҗәлдәр эте. Мөлен онны тухтар продуктлар да гына мен утын подиумга таккан яңа тухтар вакында. Мөлен бура онны атак онны бу аҗана туган турар чөбүр еске хугыт. Чөбүр еске хугыт. Онны тен бу Обычно эти западники на гатурар булачылар. Улхан тендерге. А масаннары белеме хук. Белеме хук. Күрүштүрө да хук булар, масаннары туга да хук булар. Бурушта так мен анан аттан мен этеге да бача качыны беребит барын дебиттерге онда кенен калам барандар биз тахы жана ачларын ха докторун. Западниктан о бел доктор. Ким боле кын. Мантан кыгынча кадектер деп баган жок. Өрөй дәхтер ки яна кенесне баттыды. Таңстыр хаптыра чара. Бул бүтүн кана жолдар. Оо. Онду жөнөрө бакты. Отече мастана токтон турдагына хаддык тугу этеттин дихол бир хел этчиген ол ийен хөптен. Бирин бул аны. Аа, отун нэсе тугу нэхтак бу токтон тур. Онду жатын аварийне знак туруруук такын. Вон аварийкан каяны кол бок такын. Фарагын мулар яктакын бап берип. Жөнөр фарларын мулар баккалар эле аварийкан кол бамтырлын. Ударылса данядан батырар болалар. Эсе вообще дебит бекине. Но эсе ки турун. Ху, ки турун бит дегенге мен соя нахан куру. Бете дой деп ки фарны курбан бар. Фарны каянды булар дикта. Эле машина утери хер болгана фарны маргай дикта. Токтотор болгана же маргайдан баасы токтот. Токтот. А, токтот. Отон бете мосто хер болгана фарны каянды булар дикта. Онда аварийкадан курбан. Ото аккумулятор ен олорун калын деп. Чоно аварийката Вот оло чого я тез знактын турулунады. Ин нер кен нер знак батулунады. Аа. Ким боле утун эсе касем көрүндүк аварийнде знагы хук болдугана. Аа, кине эти махату каян махатун бандык ке турур. Маханын турур. Аа, ондон бандык ке көлү жаган ондон ден турур. Тукундан ден ден турур. Онда желательно отражайшы голос тугуна турур канада. Индик түшөдө балдар аны билин ким боле тума деген эректе. Оны тем мен гаратык бу токтуй мете. Николаевич, бу билген эти көрөлөр болсо, бу бийже мо колбана хенжелер. Аны эти токтон ба баран кабалдар бит. Этинлик эти раха камераны көрөлөр дохай. А, билген бу. Э, уста туралда деме баралык. А, бол болон хеп булади. А, те бу жомо тараха мен могуран бул бакка туралдар бу халак. Анан багар кеме мен билүүлөр сол деки билген аянга турнарын мо пуланы багаста турмасын уже иске сак пула катна. Эже таксин жакка. А, багар бу жомо кинди могуран туралдар бу халак. Никакой шем бу өрсөлөргө опорнун лавикке арас түгөнгө бар тертибес таган ди. Онтан ки маны олоккор хамай кутталлах түгөннөр дуу бетер тохмитум нулуат түгөн бар да. Бу нерге бак болади кине хеп. Онтан мен же бир суу чек кепсим хеп. Отан просто туух дим. Именно бем туун бул батак просто абарабы суу чек. Э бен көмөспүт. Алексей Баскеден төрөпчү туух усалдан волон кетте нерин күрө баран ебит. 19 июня баран ебит. Июньга 10 июня 12 сегадага нерин күрө хөк булак так дигине. Ол бара истек бутне тир гараже хеп бетер хам ул кайла хет хам ул кан хеп бетер дибит үстө. Нурк так диби. Хайын. Корошта хайын отурду. Көддөр бутне бир контент контентда кама дүнен типте.
Он аллара масинер таканиер, масинер кыр, масинер таканиер. Хух полан халлар бигодок. Вот тебе мисте аде. Вообще бедер костюветте. Он тая тагас тут бе кен, он куджак полен лубут. Он тин кисти не хаяба биде халгана хух дойд бите. Мулок вообще ки халган тин ба. Не намут кен худдибит. Вот тиби дня дня тиби на хаи хаю тиеме. О масинер кадибит. О харда тиби ден. Хар, хар тиби мане. Я он да. О крема синер были перегона не херин джондер балерете. Олорче. Он мне когда мы блатлан на вот. О, пошли мы на дачу. Он на кахамут, о джону кахамут, о джону каямут тахарам. Ис масина да. Солгата бит солгата. Он да спокойно лял их так это он. О, я как махтал бой. О, да так один. Да так. Почти бечер. А так, говорят, деньги что ли, батар, мы видим, барат у нас есть, а так, батар, не было, батар, мы тоже, конечно. Только эти деньги, которые хотим получать. Мы, да, мы. Сайон Орто, то. Сайон Орто. Ол тиби харкали деньги, им хотим билеты. Тиби хотим билеты. Барат меня делал, тух по. Они, машины перегоны, они делали, ну, нучилар, ну, тух сюда же нучилар делали. Вот, бир машина хакалар балдар это. Никан Кавич, бихи бу ватсабы көребетсе, бити кепсенің бүйгігір көребет онноқа. Әлбәк кейі, ити бұл көрет бәсті қыккірдетігір сақалар тоқтабаттыр дейлері біте. Ити қолуыры бұл дұға кылынтығыр емекер дәққына нарын өтчек еті тұқтыр дейді. Ити бар тема. Доғғую бар бұл адылады. Үнрік бар. Мен ити бәм, дәрзе бәм тұқпар бар. Мен ленаға, Тататан келинем мен манлык атан кырдык кырхалау деди. Оны бир укуп бутура кырдык чырас баттым деп оны билбекем оны келемин. Эки премьерлик бин одан жамын. Оны келемин көрөлөмөсүнөн та патрати алды. Уга. Аха. Оны болдан бир тоңурмары бин олар бир бир оны мен темир оттура мен же бир мухажаттар бин. Мүзүк кимди деп бир отака кара. Оны така мен же машинаны токтотуп. Оны болум бар эди кыр болум. Кыр болум токтото. Бітті кеті тоқтават. Бір келе-келе, ху, әйеді тұрдылар, бағастан бейлер. Ол өті ерденен жүрген көстер бұл айды? Бұл көстер тұрды бұл. Үғыт ең тұрды бұл көстер. Онтан бір кеті ебі, әй, хуақты тұрғым, хуақты демілдіңді қастам істі. Онтан бір Қытай дейін келдер. Ол кей келем баран, сахары келді бірде, Бұл әлемендер бен бүтін өтін бұйғана бұғатылан барам мұн, ұғатан барам мұн, ұғыстарын тағады. Еде хақыларға бар еті тема, де. О, өте тоғы бар бұл дейін емін тәкірші. Мен сені білікпін бар бұл, тоғы бейіндік болды бұл түш. Тоғы дейін тақына, әті бінде бұл білген барыда тұғық болан қалады. Жон, тұғы тұғық. Дұға тұғ Evet. Onduk, onduktur, baktır. Baktır. Bu ıksar, daha ıksar, ıksar olurlar. Öte gülde gece eti taksikler go, o pasajcılar kayırlar da bir ıksat alırlar, kayırlar indirler. Ulihen, bir nar beder, onduk şu görüne kalanlar. Nar ıksı hücür bu. Ata yanga turunlar ki haydak masanın tüm körün yoktu. Oysa tuğu tuğu gidi bıraktı. Ya, ola yanga bırakı hayan nağını, hayan nağını turuskun hayan edici bari kınnada. Arak para bulak. Arak para bulak. Pirikuri ötelli, avaline znakın hayan da. Батеде, пригурете, вине. Он на тен набор инструмента блин болный. Набор инструмента был на битте. Он не очень спокойно идти. Сегодня как уж блин, ты не сейчас огрех путера, биха Катя хубанерер. Масына хайдах пола Катя. Ага, би блюдюр солго турабет, а ян сры на эльбега сох. Ол да болар хетте маса тен тюрде тохтата. Букурды блин себе эксперимент салгивит. Ага. Ата масына қайдағай масына, бәйті масына ғат оңғылына да? Масына ғат тұрақты ұттон жид көспөтін кеті әбіт. Сөп, отын, Никан Кавич, ете, де күрдік түгі жабарырға дейінге салғыққа әп. Қолыбыра кене, бұл масыны егер үші тұқпар болықты? Қалың таңас тұғы? Қалың таңас де бұл күрінгі бас қаянды жақтырды. Kayanlangan kayanlang kalau tengah log je tu korban tu tuh tu kayan je haji kan ada. Warna tu jadi anda penarik kan log tu bahkan penarik kayan je haji kan ada. Warna tu se hura bu log je gerak kayan gerak bu nak kan itu penting tu gas pelita bad bete gas bolu ni kan gas pelita. Warna tu jemari kan ada. Warna tu beri kemudian ni mertok bu nak kan booster start.
любой бензиновый гадаг на барах, кинет другого бутур, он на дизельный гадаг другого бутур, быстрее старда, хая не джаджи ханада, был лох тухала. Укомментарим, мол, тох пулагана, быстрее старда, на харазе бейте вот на ба. Олиен, он другой хая на нем джаджи ханада. Он на то, главное, он на то, танган хабанджа, еще было надо. Он на кихе. Эти холовры кино варят эти, урин кюнден. Белый день день, тогда, ким Лукашевский Михаил Устукин, это, и те, которые лакко был бут день. И те, мен бу ведут бинен, и те единственные случаи. Он на хакаяри говорит, ну хуга. Ох, вон я эти мне эти мне. То он учил, когда на врате дем был батахте. И те учил дем батахте. Мен дохле год бат учил, когда брал булой. Учил тохтаваттер, мен когда хака тохтан кумелярете. Очень учил тохтидерете. Они молодцы, они северные ребята, лидер, вот короче, Бихиги кирачилер бит ханаларын сурен үллестел роллар, дураблорын грақайынға бұғылан боллағаны, онында сөбес, қаппас серегер, қайдақ гүнеққа сөбін дені талады, некен көрші, чейт-кеттен бұл кәсіпетін салғық қыра. Тын хебес, қаппас серегер, тын көдек, хебес, қаппас серегер, еле телефонын олырын қаларын, не тұңын қаларын. Түген егер, наға көске паникалы оқтақ, он на бетен что дойдет он тут-то, он на тон тон спискен, ин барта улох белем улох утургер белем идёт. Он на кого-то, бу машинен тонгонерен чувствует да такна, чувствует да тон да гана уже тонгонерен тухато ух бидда машине келе ух тя такна, бен тонгону дюху мукая плакна же хиевая бен кого-то третем маскилерен ду кого-то ты чугас плана желательно он тон килдеренген же каратак таңас таңас тун этеп кеген ондон мандык бар болду. Он тукун каянган же ол бензинге хим бир каян тийен хога. Ол ону же умайр туктун кумагыттан агылан ону куматан туура костюр каянны урукунат. Вот эти тинер. Оча костюр дак болак аны любой машина же тилкуду каянда хога. Кана хим бир кумлуй болдун токтуга. Ондо атак ондотун Тоже были хвосты, вот, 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 Паника лаган был бы плохтах, это индексирование был легендар. Он вот он, это Магадан его поддара, Магадан его латтара, тухтара, аджакай тухтар. О, ну кайн не джон латтара же. Он на киндер, он рик, он не сплочен иддар, он любой кис сплочен, аджакай камилу андар. Более не киндер, эмьете, чен, кем айна не ки хари илден хомс болда. Сэп, билиген, это не джон ханатын көрдерих, пути не некоро, чубы кытты хэбдетлер, он истехкара, алло. Это кайн? Он меня не понял, что он помнил, что он помнил.
Крачлер бит, джахри булларигар кирека, он не итилл баллар тхеп. Солга был каз долбату, туда уомасантам биртохтур, коллегам тестен турабун. Уттук это сыгана халлар, эдердер тохтуллар денимейте этер. Мин урут огом без класс квернер дагана, майага бихен крадаска, майя орто... Ортотур туман бога масынна тохтота сатабытын, бирде масын тохтобат, эгэ тонгдон, эгэ тонган мағыыны бұл бұпыт, онтон такси сакастан тынна халбытым. Наха дохмой бұтым майлырттан, дебет кыры олоғы дабетим. Бияхай чырыпчы тохтотчылар месте да суқ буланны көтөксі-көтөк сататталары эмедиен тиханатын бир көрөтчі біт итер. Кыджағыстыр жа... Эдердер тохтулар ден ететер. Мома улухын улахан чистые сопардеры уру ехал, конечно, солу дене петеревит. Вон, мне эти тилер балерты, на хальбах я никогда, что он такие эти хайтан был бат. Урут бухлан, бого был отчес, мне нан тохтам баран баран халатчил. Вон таксистер, манан сельде соху тенген дечилер дие петеревит. Ага, дети барсу тугене капсил роллер. Ага, биги эти корреспондент камеры тарах тонну бухлах, блин, бияха телепионен, так сэ, он иди экспериментен тухонан капсиға. Дерек, кэти барген, да? Барген, ага, интернет, баран халам бияха дар видеонан көрдергөзбі, телефоннан дақсабыд, жа көздік, бияха матанин өп тұрдывуд, усоя соғыл, максима аста сүрі ағайя, онтон аңара тоқтатылар, икки таңыз сейлях такси тоқтабата, проқтарыдан камерамызын көрінер, не, брат ахатралар бұғыла, онын де маған күніс үйтікі үйпудым күрдім, саха сопардара семейдер, саха сопардара кемелер әрісті. Онын соңға хиджа сопардарға ете санағыз мүмті бақағыз. Өрі әтенге аянна күтінден барымын. Сәйіп мақтаны бұд, көті оны тұмыз сынағытын әтенге оңыстанғы білеген тәнден кәлір кетер бағыры бұд. Қалланды тұмны, оның раға мантын кей халын кенілі абырғы барар кей болдың бұға. Білеген те батсапқы тағарын бе қырады. Бұл передачаны бары көрбөттір бұлдай. Оның бұқал оғы аяқ хүлкі көстері болды. Оның білеген батсапқы тағарық сонлар километрге масина жынан тұрар, оны тоқтан, жеткеста берен ағын ден батсапқа қаянда құрыйы қанады, оны группаларынан кеттерін бейі қанады. Басапқа мүлігер де? Оң жоғын көмілігер білген. Еті алдан холығар, тоқ үш нері холығар, олық бұрышта жоғын көмілігер. Кешік кешіттің құттаныр үйеті таңыра үйеріға таксиіні тоқтатын жонның өліпті өбіттер дейу байды бұрат одан тоқты сірақтақ дейханы үйін деніме тиханаларын үлестірі өліп. Ота етендік жон білелері болу дейі, әріқтақ жон болылдыра? Ота не, просто хөбе бүгіне таққа қоры пасырында айын болақында барақ соқырнады. Мен болданы қоры қоқытақ кейі тоқтатшымын, оны тоқтан барамын, но бұрын әрей бауына көрі әтшімін. Әкәнті әт, аға. Түхәт олар, ол күнгі ровны береме бітті. Түкітті. Мақтын ағыт, Николай Николаевичтан, береме тіміттей біт. Хамыс түйінің аяңыт, арғыстақ болды. Көрсе, қадерді ауыттық.